Jayau Ai Mata Tunggu. Ditu aku bekunsi ke mimit baka ni chara ngulihka sereta ngaga jayau ai mata tunggu. Nyadi chara engku tu kala dipadahka niang aki aku suba ti kala bulih jayau ai mata tunggu. Enti bisi tetemuka sarang tunggu, tentuka sarang nya bisi anak tunggu. Nyadi lemai keterubah, patah kaki anak tunggu nya. Ngambika indu tunggu nya tusah ati. Lalu lemai kedua nuan ka baru, Patah ke nuan sayap anak tungguk nya ngambika indu tungguk nya tegenung enda nyamai diau. Lalu lemai ketiga ke penudi, pulas kepala anak tungguk nya sampai mati. Nama kebuah? Ngambika indu tungguk nya nyabak. Udah nya pagi hari siti, sebedau mata panas tinggi ambi kapas ba sarang tungguk nya. Udah nya tungkupka sarang tungguk enggau bangkai anak tungguk nya. Enti bangkai anak tungguk nya bisi labuh, Awak kaja tauka tejuk kaja ba tanah lalu ditinggang kitai ditutup kitai ngena rangkang kayu. Lalu kapas ke udah ulih nuan nya tadi deh lalu mesti ditanggas nuan ngena penemu nya. Nyadi kapas ke ulih nuan ba sarang tungguk nya tadi deh mesti ditanggas nuan ngena penemu nya. Emm enggai aduh simpan nuan ke nya aja. Nama kebuah mesti tanggas ngena penemu awak ke ulih nyadi jayau ke pia ku iya tadi. Nyadi nuan nanggas ne tadi iya nya tiga lemai. Udah nya simpan nuan dalam puchung begulai enggau minyak nyiur. Nemu minyak nyiur tauka minyak buah kelapa. Udah nya kira ke takah beberapa malam mega nya deh nuan sigi deka bisi bulih mimpi iya. Ti udah ditanggas ngena penemu mesti nuan bisi bulih mimpi. Enti nuan nadai bulih mimpi bereti iya nadai utai baka nya ku iya tadi. Enti nuan bisi bulih mimpi bereti kapas ke ditanggas nuan nya tadi bisi utai bisi utai nguan ke nya ke iya. Nyadi antu ke nyaga kapas saran tunggu enti deka datai sereta madahka chara guna iya ngagai nuan ke ngibun kapas nya. Baka nya ke iya. Iya nadai lebih ari biasa iya tiga malam nadai lebih ari tiga malam ke nya iya. Nuan ke ngibun tadi deh sigi bisi bulih mimpi baka nya ke iya. Tang. Enti kita enda nemu nanggas, humm. Tak kira ke out eh munyi ko gansa, kai bepula aku sayau amat ah. Enda nyadi ke jayau iya, nyu pulai ke minya masak iya kena beguring ke lemak jani nyo lapa agi deh. Suba agi idup nya ngati bai belajar. Humm diatu penemu udah dibai sida pulai bete mandai nama penyadi? Nesal. Nya alai aku bekunsi ke ba ditu ambi kita ke dudi hari ila bisi tetemu ke sarang tungguk. Deka ngaga jayau ai mata tunggu tau nitihka chara engku tu au. Laban engku tu chara udah digaga niang aki aku suba tu belu ada aku suba. Tang kala tusi enggi apai aku, aku pun kala ninga apai aku nusi enggi kami semadi baka nya ku utai tu. Aku agi meruan ingat ku utai tu sampai ke diatu. Taja pan enda kala tetemu ke saran tunggu. Jayau ai mata tungguk tu selalu amat ditanggas orang ti baka lebuh tungguk beteluk besarang iya. Sarang iya ke ditinggalka nya tadi nya ke diguna orang. Emm ti nuan ngelala sarang tungguk. Anang ja masalah meru pipit ambi nuan enggai iya nyadi. Nyadi selalu iya orang laki ke bisi nyimpan jayau tu deh sekali ke nya ulih iya minta ba sebelah orang tauka ulih digaga iya empu. Enti sida ke indu udah kena jayau tu. Humm. Akai dai enggai aku enda nemu madah aku enggai chakap aku. Nemu nuan ti baka tungguk nyabak ke bulan nya baka nya asai ati indu madah ke diri kesit asai ati indu din. Anang main main. Enda nemu agi ku madah kita baka ni ke asai ati din. Jayau ai mata tunggu. Ati nuan enda tau berai mimit. Ha nemu dik. Enti dik berai mimit pama nuan udah berai lalu ingat ke laki ke meri nuan jayau nya tadi. Dia ati nuan tadi ngasai ke panggil bisi rindu amat penepat ngagai laki nya. Nyau asai ke ka betemu enggau laki nya diatu tekala nya diatu sehari tu jam tu. Nya. Nemu dik. Empa bisa jayau ai mata tungguk nya. Nyadi orang ke selalu nguji ke jayau tu deh enda iya nguji ke semak-semak nyin ke jauh nyin uji ke iya. Laban ke jauh seduai pedih ka betemu nya ngujung ke nuan enda tetat ke ati ti balat amai rindu lalu ngujung ke nuan nyabak. Ukai nyabak sinu tang nyabak rindu ke laki nya tadi. Asai di ati nuan sigi enda jenuh seagi nuan bedau betemu enggau laki ke dikerindu nuan nya tadi. Orang indu ke udah kena jayau tu. Sanggup mutus ati pansut ari bilik sida empu lalu ninggalka apai enggau indai iya ketegal keran nitih ke laki ke udah meri iya chayau nya tadi. Ii ukai bula-bula aku. Dalam dunya tu, nadai utai ulih nagang indu nya ka betemu enggau laki nya sereta nitihka laki nya diau enggau laki nya tadi. Uji enti maya malam deh, nya nyadi dia orang indu ke disuah agi sereta balat agi nyabak ke kisi tauka nyabak dalam ati laban maya malam deh pengumbai jayau ai mata tungguk tu jauh lebih bisa agi ari siang. Lebuh sebut enti maya malam bulan kembung manchar terang bebendang di kebung langit din. Hee nya nyadi agi sempama burung tungguk ti nyabak ke bulan. Nya orang indu nyabak ke laki ke udah meri kita jayau tadi nemu kita nyentuk ke seduai betemu baru ati orang indu tepantup lalu ngenda tebeleka agi. Empa pemisa jayau ai mata tungguk nya kaban. Ukai bula bula aku nyadi kami suba nang aki ku suba laban ku udah digaga iya deh beri iya ngagai apai aku baka nya. Em nyadi apai aku suba kala nguji ke nya. Mayuh ga udah dengah apai ku suba abis serata Sarawak tu nemu madah kita aku ngachir ke puris serata Sarawak tu. Em nya pengujung suba dah jadi enggau indai ku suba nya ku utai nya dibuai baka nya. Kala ke dibuai meh nya beri ngagai orang bukai deh. Aku bedau ada meh nya bedau ampit. Nyadi cherita nya tadi muas kami ke duduk betunga ti diri bekenang ke pasal jayau nya meh apai ku tu suba pansut. Nya ke nya ga cherita iya tadi. Aku sengaja bekunsi ke tu deh nyangka pegila lusa kita bejalai dalam babas si temu serang tunggu tau kita nguji ngaga te ku aku tu. Enti kita ka ngaga ku aku tu tang ingat kapas entadi mesti ditanggas nuan ngena penemu au. Enti nuan enda nemu ngiga orang ke nemu mesti bisi orang nemu bula orang enda nemu. Ya kira ke baka nya aja kenang kitai sekali tu au. Pandak kenang kitai sekali tu enda panjai baka ke ngelama tu. Nyadi enti nuan bisi cherita ke manah bekenang ke jayau MT Tungguk tu kunsi ke ngagi ba kitai dia au kunsi ke ba komen te dia lagi kitai sama macha iya au. Ok terima kasih semua betemu baru kitai ba video ke bukai nya aja ari aku. Bye bye.